Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha sizawuthetha ke ngomdlalo ke ubugqityodlalo phakathi kweKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leRoyal AM. Baphulaphuli, apho ke iKaizer Chiefs ithe yabethwa ke, ibethwa phaa ngo-1-0 ke lela qela, wemka ku-3 points kuvulwa. Baphulaphuli, phambi kokubana singene, mandiniphi into yokubana ke iKaizer Chiefs ibibophele kanjani ke kulo mdlalo. Phaa ezipalini ke ibinguBruce Bvuma, inguNjabulo Blom, inguNgezana, inguKwinika, inguFrosler, inguAlexander, inguSithebe, inguMarti, inguDu Preez, inguDolly, inguBilliat. Abo ke ngabadlali bebethe ke babe baqala umdlalo phaa kwiKaizer Chiefs namhlanje. Phaa ebhentshini ke ibinguBrandon Petersen, uNjabulo Ngcobo, Nkosindiphile Ngcobo, Solomons, uMashiyane, uMatlou, uRhadebe, uSerhota kunye ke noMduduzi Shabalala. Abo ke ngama-reserve ke ebekhona ke phaa ebhentshini ke namhlanje phaa kwiKaizer Chiefs. Baphulaphuli, sibaleke ke singene phaa emdlalweni. Baphulaphuli, ndathi ukujonga iKaizer Chiefs ibifunza phaa ngoDolly noBilliat kunye noDu Preez, ithatha uMarti ke mbeke phaa as i-playmaker, uSithebe ke into ebesendiyibona uArthur Zwane wamdlalisa deep kakhulu, bengene kakhulu ngasemva uSithebe, i-move yakhe beyiqala ngasemva, singathi ebedlala laa nto kuthiwa i-defensive midfielder, nangona ke i-defensive midfield ibikhona phaa uCole Alexander. Ndazi noba ke ebedestroya ke ngaba ngokoSithebe kunye ke noAlexander okanye ke bekusenzeka ntoni namhlanje, kodwa uSithebe isikakhulu ebeyiqala emva ke yonke ke into yakhe, kodwa umfana omdala ke a-end up eyigqibezela ngaphambili. Siye phaa ke kudonga lokugqibela ke leKaizer Chiefs, phaa ii-defenders zakhe uNgezana kunye ke noKwinika, abafana abadala. Ewe ke, phambi kokubana ke singene sijonge iimpazamo, ndifuna uyigqinisa into ethi ke iKaizer Chiefs idlale kakuhle kakhulu, ingakumbi phaa nge-first half. Amakhosi adinge nje ufaka igoli emnatheni azakwazi uba abuyele egeyimini. Kaizer Chiefs ke idlalile, iyabonakala ke laa nto ke ibisenziwa ngu-Arthur Zwane phaa etrainingini. Baphulaphuli, kushote nje igoal phaa kumakhosi namhlanje. Kona amakhosi ke asebenzile, adlalile. Baphulaphuli, iRoyal AM into ibiyenza ibidifenda yonke, ihlasele yonke, idifende yonke, ihlasele yonke. Akho mdlalo ungako ke ithe yawenza ke iRoyal AM. Siya phaa ke kudongo lokugqibela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphuli, phaa kuNgezana kunye noKwinika, noko phaa uArthur Zwane yani combination angeze isebenza, futhi ke iyabonakala kusaqala uNgezana umfana omdala, noko akuhlanga kakhulu phaa ekudifendeni kwakhe. Kukumele uba noko akaphinde atraye, noba ke nguNjabulo Ngcobo, noba ke ngulo mfana kaAston Dube, noba ke ngulo mfana kaMathoho, amdibanise phaa noKwinika, omnye wabo bantu ukuya phaa ke kwi-right back yakhe naphaa kwi-left back. Noko isidingo sokuba uArthur Zwane aqhubeleke asebenzise uFrosler as i-left back, noko kumele kule season iphele loo nto, uFrosler ahambe odlala phaa i-right back yakhe yesiqhelo, bafake i-left back ke kwiposition yayo kuze kuthathwe uNjabulo Blom. Uba ke uBlom ke akanandawo esiswini ke, bawutshintshana ke ngala right back, yena ke noFrosler kunye noSolomons. Baphulaphula, not laa nto yokubana ke kugqwetha uFrosler. Singene ke kumdlalo wonke. Baphulaphula, inye qha ke into endithe ndayiqaphela mna phaa kwiKaizer Chiefs, kushote i-leadership ngaphakathi ebala, into ethetha ukuthi ke uDolly captain, kodwa ke uquiet kakhulu umfana omdala. Bekudingeka umntu onjengoItumeleng Khune phaa ozokwazi akhwaze ii-players, ozokwazi akhontrole ke olaa donga lokugqibela phaa ngasemva Kaizer Chiefs. Okokugqibela, ndifuna ukuthumela ke le message phaa ku-Arthur Zwane. Arthur Zwane, mfana omdala ke, ungazihlekisi ngentshaba, please. Thatha elaa cebiso ubulinikwa phaa nguWilliam Shongwe, buyisela uItumeleng Khune ezipalini, alide iKaizer Chiefs, akuncedise yena phaa ngaphakathi ngeli xesha wena uqhubeleka ebhentshini, ukwenzela into yokubana ke ukwazi ukuphumelela ke kule season. Nani ke baphulaphula, ningene nisho into yokubana ke nibona njani, ngaba nina nithi iKaizer Chiefs ibethwe yintoni ke namhlanje? Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.